Okay, once we start the recording, this becomes telepathic. เมื่อเริ่มบันทึกการสื่อสารตรงทางจิตเริ่มขึ้น This is a pure form of communication between each being, the spherical Atma that you are, and the source energy itself, the Hue. เป็นการสื่อสารบริสุทธิ์ทางตรงระหว่างแอตมากับแอตมาและกับพระผู้สร้าง This energy is all around us on Earth in the atmosphere and throughout space and through the other dimensions. พลังงานที่อยู่รอบๆโลกรอบๆตัวเราอยู่ในอวกาศและไปถึงทุกมิติ It supports all life and then leaves it up to individuals to miscreate their life, create fear, create love, a mix of both, which traps people in bodies on Earth. This is changing. เป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตในทุกสรรพสิ่งและเป็นหน้าที่ของพี่ยิ่งทุกคนที่ใช้ในการจินตนาการถ้าจินตนาการในทางที่เป็นลบที่ในทางที่เป็นลบและทำให้ตัวเราติดกับดักตัวเองแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลง What I mean by it's changing is the omnipresent living power that is out in space, that appears black to people that look at a space shot of outer space or a Hubble telescope image, is actually a white golden light. Human eyes are not capable of seeing it. การเปลี่ยนแปลงนี้ที่ว่าก็คือพลังงานของพระผู้สร้างที่ดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่งในอวกาศที่เราเห็นเป็นความดำมืดของวิ้งว้างของจักรวาลซึ่งความจริงแล้วไม่ได้เป็นแสงสีดำ It's only because the human eyes are designed to see light within the atmosphere of Earth. They can see stars and planets, but the background that supports it appears black to people because the human eyes can't see into a high enough frequency. แต่เพราะสายตาของคนบนโลกหรือตาเนื้อของเรามีขีดจำกัดในการเห็นแถบสีต่างๆได้เลยทำให้เห็นแสงของจักรวาลเป็นความดำมืด This is why we go into this contemplation and you put your body in the trance state we call sleep, just like you do every night. นี่คือเหตุผลว่าเราเลยต้องมีการทำงานในแบบที่เราเหมือนกับเราหลับในตอนกลางคืนเพื่อมีประสบการณ์ออกนอกร่างกาย Everyone leaves their body at night. Unfortunately, people on Earth are not trained about this, so they don't know how to bring back awareness of where they travel to. คนบนโลกทุกคนหลับและมีประสบการณ์ออกนอกร่างกายทุกคืนแต่ไม่ได้รับการฝึกและสอนเพื่อที่จะนำประสบการณ์นั้นกลับมายังร่างกายเมื่อเราตื่น They're actually out experiencing things, but they're not making their physical life on Earth more enlightened. ทุกคืนเราออกไปมีประสบการณ์แต่เราไม่สามารถนำประสบการณ์นั้นมาช่วยทำให้ร่างกายของเราตื่นรู้ The other thing that's keeping people on Earth from remembering who they are and what they knew before they were born is subconsciously implanted fear. สิ่งที่ทำให้คนบนโลกจดจำอะไรไม่ได้ตั้งแต่ก่อนที่เรามาเกิดมานั่นคือเราเรียกว่าเป็นจิตใต้สำนึกของความกลัว We're not meant to have a subconscious mind. Of course, people on Earth are taught this, but it's not true. We're not meant to have one. คนบนโลกไม่ควรมีจิตใต้สำนึกเลยแต่ว่าเรามองว่าคนบนโลกเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติ People think it's normal because that's what they're brought up to believe, but it is not normal. คนบนโลกคิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะเราถูกทำให้เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา What is underway out in the universe now that is passing through this planet Earth? It only works one way, and it's designed to retire the old failed experiment of good and evil and replace it with something that provides a way to keep the awareness we have. สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในจักรวาลนอกโลกมีสิ่งหนึ่งที่กำลังเดินทางมาเพื่อที่จะหยุดยั้งการ หยุดยั้งระบบที่เกิดขึ้นที่ทำให้เกิดความผิดพลาด It provides a way for us to recover what we have been terrorized to forget before we were born, and then be able to keep it, hold on to it. สิ่งที่กำลังมาถึงจะทำให้พวกเราได้จดจำความสามารถเดิมๆหรือจดจำตัวเองได้และเก็บความสามารถนั้นไว้ Second-ear implants are not little electronic chips under the skin that people have heard about in UFO circles. That was done by the military-industrial complex on Earth. ตัว implant ไม่ได้เป็นชิปที่ฝังอยู่ในร่างกายอย่างที่พวกเราเคยได้ยินมาตัวชิปที่ถูกฝังอยู่ในร่างกายที่เราได้ยินเกี่ยวกับต่างดาวเป็นการสร้างมาจากของ classify Now, those implants were designed to monitor people they implanted without their permission out of desperation.
and that is a failed experiment. It did not do what they thought it would do. Implant ที่ถูกฝังในร่างกายนั้นเป็นการทดลอง โดยกลุ่มของ Classify เพื่อต้องการที่จะแก้ปัญหาในสิ่งที่พวกเขาเคยประสบมาแต่มันไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ The reason it didn't work is because they were designing them for human nervous systems, and implants are not in the physical body or brain at all. เหตุผลที่มันชิปที่อยู่ในร่างกายมันแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้เพราะตัว implant นี้ไม่มีผลกับระบบกล้ามเนื้อและประสาทซึ่งไม่ได้อยู่ในร่างกายมนุษย์เลย What is called the electromagnetic field that surrounds the planet Earth? You can Google it and see what it looks like for yourself. ที่เราเรียกว่า electromagnetic field หรือสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเราสามารถเสิร์ชหาได้จาก Google That electromagnetic field that comes out the South Pole and goes in the North Pole is an energy made out of the hue that comes out of an object like a planet so that it can float in this omnipresent power, this white golden light. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งออกมาจากทิศใต้ขึ้นไปยังทิศเหนือเป็นสนามพลังงานที่ส่งออกมาจากโลกเพื่อทำให้สามารถจะเคลื่อนหรือเลื่อนลอยอยู่ได้ในสนามพลังงานของพระผู้สร้าง What we are is what people call soul. What it really looks like is shown for the first time on the front cover of the Emerald Doorway book. สิ่งที่คนบนโลกเรียกว่าจิตวิญญาณเป็นครั้งแรกที่ได้มีการแสดงให้เห็นบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway What we really are is spherical, round. ตัวตนที่แท้จริงของเราคือทรงกลม The different teardrop layers covering the entire spectrum of light and the golden energy around the outside of it. That is what we really look like that's running a body on Earth. หยดน้ำที่เติมเต็มอยู่ในแถบสีต่างๆและมีแสงสีขาวทองอยู่ล้อมรอบนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของพวกเราที่ใช้ในการควบคุมร่างกายบนโลก Each atma, like you, is running the body, controlling it through the pineal gland in the center of the human brain. อาตมาของตะวันเองก็มีการควบคุมร่างกายโดยส่งคำสั่งมาที่ต่อม pineal gland The reason we close our eyes to begin this is because that's what you do when you put the body to sleep at night. เหตุผลที่เราต้องหลับตาเราทำเหตุผลเดียวกับเวลาที่เราหลับในตอนกลางคืน This shuts off any input to the brain, turns off a part of the brain that allows information from Earth's atmosphere, the light in it, to come into you. เป็นการตัดระบบของสนามพลังงานรอบโลกให้ไม่ให้เข้ามากระทบเราในเวลาที่เราจะออกเจอร์นี This is why we do our work outside of Earth's atmosphere, out in the omnipresent pure power, the hue, where no negative nature can be stored. เหตุผลที่เราต้องออกไปทำกันที่นอกโลกเพื่อไม่ให้สนามพลังงานลบใดๆที่บันทึกอยู่ไว้รอบโลกเข้ามาขัดขวางหรือรบกวน And this is important because this is part of the journey. This isn't just information for your brain. This is direct experience. So once it's awoken in you, you won't forget it. เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมันจะเป็นประสบการณ์ตรงซึ่งเมื่อเราจดจำได้แล้วเราจะไม่มีวันลืม There are two couples I've introduced to people on Earth through Perry's work and through videos I guide here in the States that are part of the Galactic Alliance. They are humans from another world. มีคู่สามีภรรยาสองคู่ที่สกอตแนะนำให้พวกเรารู้จักเป็นคู่ที่ทำงานอยู่กับพันธมิตรของกาแล็กติก They are Shantial and Tonaltial, a man and wife, and Dantiam and Lamtiam. คือชอนทิลกับทัวโนทิลและดอนเทียมแลมเทียม Shantial and Tonaltial are about 6 feet tall, long hair down to their shoulders, and they have slightly larger eyes, very clear than Earth humans. And they appear to be about 36 years of age. They're showing you a body form standing beside you that looks human, but it's made of pure energy. It's a projection from the white core of the Atma. ชอนทิลโทนูทิลมีความสูงประมาณ6 ฟุตผมสีบรอนซ์ยาวประบ่าดวงตากลมโตกว่าคนบนโลกสว่างไสวพวกเขาแสดงร่างกายทางพลังงานที่ส่งออกมาจากตัวตนแกนกลางตัวตนที่แท้จริงของเขา Shantiel and Tonaltial are from beyond what people on Earth refer to as the Pleiades, which is part of a bigger constellation,
and they're from star systems way further back than the seven sister hot young blue stars that people can see with the naked eye from Earth. ชอนทิลโทนูทิลเป็นชาวดาวลูกไก่ซึ่งเป็นมากกว่าที่คนบนโลกเข้าใจ พวกเขามาจากกลุ่มดาวลูกไก่ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดาวของ7 ดวงนั้น They are personnel of the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. พวกเขาทำงานกับพันธมิตรดวงดาวเสรีระหว่างมิติแห่งกาแล็กซี They are also considered master teachers. ทั้งคู่เป็นมาสเตอร์ Chantal is 35 to 38 years in appearance, but he's actually compared to an Earth person 368 Earth years old. ชอนทิลดูอายุประมาณ 35 ถึง 38 ปีทางโลกแต่อายุจริงๆแล้วอายุ 358 หรือ 68 ปี Tonal is about the same age in appearance, 35 to 38, about 256 Earth years old. โทนูทิลอายุทางโลกก็คือดูเหมือนประมาณ 35 ถึง 38 ปีเหมือนกันแต่อายุจริงๆแล้วคือ 256 ปี He has long blonde hair to his shoulders and robin's egg blue eyes, slightly larger than Earth humans. ชอนทิลผมบลอนด์ยาวประบานะคะดวงตากลบโตสีน้ำเงินกว่าชาวโลก Tonal has long brunette hair and emerald green eyes, slightly larger than Earth humans. โทนูทิลนะคะก็คือผมยาวนะคะแล้วก็ดวงตาก็กลมโตกว่าคนทางโลก They are very experienced, well-trained technicians among other beneficial disciplines that remove what are called secondary implants. So the real person, the Atma, can begin to gain mastery over what is called the primary implant. ทั้งคู่นะคะเราเรียกว่าทำงานทางด้านเทคนิคเพื่อมาช่วยคนในการที่จะ remove secondary implant พวกเขามีความชำนาญเพื่อที่จะ remove implant ออกให้คนบนโลก Beings like this, well-trained, have to get out of their physical bodies in order to work with the electromagnetic field around you out in space in order to remove implants because that's where they're located. สำหรับทั้งคู่ในการที่จะ remove secondary implant พวกเขาจะต้องออกมานอกร่างกายเพื่อจะไป remove implant อยู่ที่ในสนามพลังงานรอบแอตมา Implants of any nature cannot be removed by people on Earth in Earth's atmosphere. implant ไม่สามารถที่จะ remove ได้โดยคนบนโลกในสนามพลังงานในโลก This cannot be done because people on Earth, all of them, have subconscious minds and implants which misdirect or misguide their decision making. เหตุผลที่คนบนโลกไม่สามารถที่จะเอาออกได้เพราะคนบนโลกทุกคนมีจิตใต้สำนึกซึ่งในการที่เรามีจิตใต้สำนึกทำให้เราตัดสินใจกระทำสิ่งต่างๆด้วยความผิดพลาด The beings I'm introducing to you, Chantal and Tonal, who are standing beside you, those projections are pure energy, and they have an atma or spherical being, which they are, hovering above the forms they're showing you near the ceiling. บีอิงที่สกอตให้แนะนำกับน้องตะวันได้รู้จักตอนนี้ก็คือยืนอยู่ข้างๆน้องตะวันโดยมีร่างกายเป็นพลังงานและเหนือร่างกายทางพลังงานก็คือเป็นตัวตนที่แท้จริงคือแอตมาทรงกลมลอยอยู่ When we daydream, which everyone does on Earth, we simply imagine going to the store, to the beach, or around the planet, or getting on an airplane, and then the body follows. เวลาที่เราฝันกลางวันเหมือนคนบนโลกหรือเวลาที่เราคิดจินตนาการเราจะไปทะเลหรือจะไปนั่งเครื่องบินต่างๆเราคิดขึ้นมาก่อนและเราพาตัวของเราไปอย่างที่นั้น What happens in this work because of my voice and my training off-world and over this entire lifetime takes place with trusted allies, co-creators from other worlds that have never been implanted, they do not have subconscious minds, and they have never been born on Earth. สำหรับในงานของสกอตซึ่งได้รับการฝึกและสอนมาจากนอกโลกโดยการทำงานร่วมกับเพื่อนต่างดาวซึ่งพวกเขาเองมีความชำนาญและไม่เคยเกิดบนโลกและไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัว When I came to this planet to help change it so many decades ago, the ship I was on was intercepted. I was killed and forced into a body with no memory, but I woke up as a mature adult above that 3-year-old body when it was 3.
สกอตเองถูกส่งมาโลกใบนี้เมื่อหลายสิบปีก่อนด้วยมาด้วยยานบินแต่ว่ายานบินนี้ถูกจับได้และถูกฆ่าตายและถูกบังคับให้มาอยู่ในร่างกายนี้ตอนที่อายุ3 ขวบและเขาก็เป็นผู้ใหญ่ในร่างกายของเด็กตั้งแต่อายุ3 ขวบ So even though I was stuffed into a body and the person, the being that was occupying was kicked out, there was a link that remained open despite having a primary implant put in the consciousness to keep me from remembering who I am. แต่สกอตก็ตื่นคือสามารถที่จะตื่นรู้ขึ้นมาได้นะคะโดยที่แอตมาที่ควบคุมร่างกายนี้ถูกเอาออกไปจากร่างกายของเขาและมีสกอตเข้ามาอยู่แทนที่ถึงแม้จะมีตัว secondary implant และ primary implant แต่สกอตก็สามารถที่จะตื่นรู้ I had to get through what are called secondary implants, and I had to find out what was in the primary implant so that the terrorizing death and torture that was there was more or less neutralized. Once it becomes conscious, it can no longer affect you in a negative way. สกอตเองก็ต้องค้นหาตัว secondary implant และได้มีการเข้าไปเผชิญหน้ากับตัวเราเรียกว่า primary implant ที่มีประสบการณ์ของการถูกฆ่าตายอย่างทรมานเมื่อเข้าไปมีประสบการณ์ตรงนั้นแล้วทุกอย่างก็คือจะเข้าสู่การเราเรียกว่า neutral We take the time, which is why these take the time they take, to get each person up to speed, aware of what's involved before we go out in space. เราใช้เวลาในการที่เราต้องมีการทำแบบนี้นะคะเพื่อให้คนบนโลกได้พร้อมก่อนที่เราจะออกไปนอกโลก In order to remove these implants, the beings that do it must not have a subconscious mind. They cannot react to anything that they see that is trapping people on Earth. ในการที่จะ remove secondary implant being ที่ทำหน้าที่นี้จะต้องไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัวใดๆเลยเพราะพวกเขาจะต้องสามารถเห็นสิ่งที่อยู่ใน implant ได้ This is why I don't personally remove secondary implants. นี่คือเหตุผลว่าทำไมสกอตถึงไม่ทำหน้าที่ในการ remove ออกด้วยตัวเอง This is because the body I'm running on Earth is also on Earth with everyone else. So I trust beings that have never been trapped here to do this removal work. เหตุผลเพราะสกอตเองก็อยู่บนโลกนี้มีสนามพลังงานอยู่ในสนามเดียวกับพลังงานของคนบนโลกทุกคนสกอตจึงไว้ใจและเชื่อใจ being ที่อยู่นอกโลกให้ทำงานนี้ I'm going to send out the hue now in a series of higher tones to set the stage, to open a door for us to go out in space and plug into the pure power of the hue that comes from the source that is located many, many levels beyond what people call the void. สกอตจะส่งฮิวหลายโทนเสียงเพื่อที่จะมีการเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกสรรพสิ่งที่อยู่ขึ้นไปเหนือดินแดนสูงขึ้นไปเหนือดินแดนของความว่าง And when we do this, we're basically plugging into this pure hue that cannot have negative energy in it. And it begins to see us. It becomes kind of a master teacher for us to begin to guide us back home, all the way back to the source itself while we're still alive. การที่เราทำแบบนี้เพื่อเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกที่ และให้พลังงานของพระผู้สร้างนั้นมาเป็นอาจารย์ให้กับตัวเราและพาเรากลับบ้านเหนือดินแดนของความว่าง It's a natural process. Once implants are gone, the secondary ones hold the primary implant in place. But once they're removed, your ability to control whether you have fear of the present and future becomes volitional. You can stop it at will. นี่คือเป็นกระบวนการเมื่อเราเอาตัว secondary implant ออกแล้วซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ตัว primary implant ทำงาน เมื่อเรามีการ remove ออกไปแล้วเราจะมีความสามารถในการควบคุมและเข้าใจสิ่งต่างๆเรื่องของความกลัวได้ Imagine someone you love and respect, you're grateful they're in your life, a person, place, or thing. But someone that when you imagine it makes you smile inside, or whatever thing you look at. จินตนาการถึงสิ่งที่เรารักและเคารพไม่ว่าจะเป็นบุคคลสัตว์สิ่งของหรือสิ่งใดๆก็ตามที่ทำให้เรายิ้มได้เมื่อเรานึกถึง This is important because it opens a doorway through the pineal gland, the center of the brain, connects a white golden thread of light to the white core of your being, hovering above the body near the ceiling right now, and begins to make it conscious. เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นที่เราจะต้องมีการเชื่อมต่อเราเรียกว่า doorway ระหว่างต่อมภายในของเรากับแกนกลาง energy ของเรา Therefore, when you follow my voice, which is a telepathic communication,
You go out of your body just like you do every night, except this is conscious out of body travel. ขณะที่สกอตเราตามเสียงของสกอตไปนะคะ เราเรียกว่าเป็นการตามไปตามเป็นการสื่อสารกันทางจิต ซึ่งเราทำแบบเดียวกันเวลาที่เราหลับในเวลากลางคืนทุกคืน แต่เราทำกันด้วยเรามีการตระหนักรู้ตลอดเวลา The hue, as it's worked in this kind of path and the way we do it, is there to awaken what you were made to forget, and it does this in a careful process. ในกระบวนการทำงานตรงนี้นะคะฮิลจะช่วยปลุกให้เราตื่นรู้ในสิ่งที่เราเคยลืมเลือนไป When you look up with your eyes closed, but I don't mean with your physical eyes, you can see yourself as a spherical being hovering near the ceiling looking down on your body. This is easy. You just daydream it, same way you would imagine going to the store. ให้เราทำเหมือนเวลาที่เราจินตนาการเวลาที่เราไปร้านค้านะคะ จินตนาการว่าตอนนี้เรามาลอยอยู่เหนือร่างกายของเรา And when you look left and right, you see two beautiful spherical beings, one masculine, one feminine, and they have a body that looks perfect, standing out in the air in front of them. And so do you. เราให้ตะวันหันมองไปทางด้านซ้ายและขวา เราจะเห็นพลังงานทรงกลมอันสวยงามนะคะ แล้วด้านหน้าของร่างกายทางด้านหน้าของแอดมานั้นก็คือเป็นร่างกายทางพลังงาน อันสวยงาม ซึ่งตะวันเองก็มีร่างกายทางพลังงาน The body you are showing them, which you've always known how to do, because these two beings are keeping your secondary and primary implants that are full of terror and fear turned off. ตะวันเองก็มีร่างกายทางพลังงาน และก็รู้วิธีการที่จะปรากฏร่างกายทางพลังงานแบบนี้ได้ เพราะทั้งคู่เขาได้มีการปิดตัว implant ปิดความกลัวให้เราทำให้ตะวันมีความสามารถนี้กลับคืนมา So you can go on this journey and get the greatest benefit from direct experience. ตะวันเองจะได้รับประสบการณ์นี้อย่างเต็มที่ที่เราเรียกว่าเป็นประสบการณ์ตรง The work that I do and those beings that are wonderful in mastery from outside of Earth only work with direct experience. งานที่สกอตทำและงานที่บีอิงต่างดาวที่อยู่นอกโลกทำทุกคนทำงานกัน เพื่อเกิดจากประสบการณ์ตรงทั้งนั้น So you're showing yourself the perfect human form you show these people. It's not made of atoms. It is flawless, beautiful, about 36, just like the male and female are showing you of them. So we all look the same age. ร่างกายทางพลังงานของตะวันก็เป็นร่างกายที่อายุประมาณเท่ากับทั้งคู่นะคะ เป็นร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็สว่างไสวสวยงาม And they point upward, and you find yourself at 10,000 meters in the atmosphere of planet Earth, and they're still standing beside you, still hovering above the forms they're showing you. ตอนนี้ทั้งคู่ชี้ขึ้นไปข้างบนที่ 10,000 เมตรนะคะ แล้วก็ทั้งคู่เองก็มีร่างกายก็เรียกอะไรทรงกลมลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงาน From this point, you can look down through the atmosphere, right through the roof of where you live, and see yourself and these two beings still hovering near the ceiling over your body, sitting in the chair. ในจุดที่ตะวันลอยอยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะ ตะวันเองสามารถมองทะลุลงมาที่เพดานห้อง ยังเห็นตะวันเองลอยยืนอยู่ร่างกายทางพลังงานยืนอยู่เหนือร่างกาย แล้วก็มีทั้งคู่ยืนประกบข้าง And the next thing you know, you're in outer space. You can see Earth in the distance with its polar ice caps and oceans and land masses and the barren moon that orbits it.
ในชั่วขณะหนึ่งตอนนี้นะคะตะวันขึ้นมาอยู่ที่ในอวกาศนอกโลกเห็นดาวโลกของเรามีทวีปมีมหาสมุทรและเห็นดวงจันทร์ที่เป็นดวงสีเทาของเราที่ไม่หมุนรอบตัวเองกำลังโคจรรอบโลก You can see the sun in the distance, the moon, which has no atmosphere to speak of, pockmarked with meteor craters, orbits Earth, but it does not turn on its axis. มองเห็นดวงอาทิตย์ไกลๆและเห็นดวงจันทร์ของเราที่ไม่หมุนรอบตัวเองนะคะกำลังหมุนรอบโลก In space out here as the Atma, you don't feel heat or cold or radiation from the sun. เราอยู่ในอวกาศในขณะนี้เราไม่รู้สึกถึงความร้อนความหนาวจากใดๆจากดวงอาทิตย์ There is a white golden light all around us, around the Earth, the moon, the sun, the billions of stars that surround us, big blue ones, great big yellow ones, smaller yellow ones, big red giants, small red dwarfs. They're all out there in the Milky Way galaxy. ตะวันจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองอยู่ไปล้อมรอบดาวโลกต่างๆเราเห็นดวงอาทิตย์ดวงใหญ่สีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงทุกสิ่งทุกอย่างลอยอยู่ในอวกาศ Every object in space, or these objects we look at, for the most part are spherical or round. วัตถุทั้งหมดที่เราเห็นในอวกาศส่วนใหญ่แล้วเราเห็นเป็นทรงกลม Planets and Earths and moons and suns and stars are all round, just like us. ดาวโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์รวมถึงตัวพวกเราเองทุกคนกลม Planets and moons and suns and stars are round because they are made in the image of their creators. ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ต่างๆกลมเพราะถูกสร้างมาจากรูปลักษณ์ของพระผู้สร้าง That is us, collectively, coming from the source behind all life itself. และเราเองทุกคนก็มาจากพระผู้สร้าง So, what people call soul, which sometimes most of them imagine it being like a physical body, but with transparent or made of finer energy, this is not true. คนบนโลกเข้าใจว่าจิตวิญญาณก็คือเป็นเหมือนร่างกายทางพลังงานที่มีพลังงานสูงกว่าและเป็นร่างกายโปร่งใสและมันไม่ใช่เป็นแบบนั้น The truth is, we are Atmas, spherical beings running physical bodies. ความจริงก็คือเราคือแอตมามีการใช้แอตมาในการควบคุมร่างกายให้มีการเคลื่อนไหว You can see Ambassador Trillian standing in the center of a circle of beings. I am a little further to the right. I appear to be about 36, kind of like Captain Calum in the Emerald Doorway book. And Perry's a little further to the left in a circle. In the Atma, we are hovering above these perfect forms we're showing you. And then there's Shantial and Tonaltial right beside you. ตอนนี้อยู่ในอวกาศนะคะตะวันจะเห็น Ambassador Tolarian ยืนอยู่ และเห็นสกอตอยู่ไปทางฝั่งขวาไกลๆของตะวัน ลักษณะคล้ายกับกัปตันเคเลมบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway ส่วนพี่อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายออกไปทางไกลๆของตะวัน แล้วก็มีชอนทิลโทโนทิลยืนขนาบข้าง โดยที่มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานทุกคน There are other beings here too. Master Ramu is more towards the earth in the circle of beings around Trillian, with his maroon robe, simple rope for a belt, simple sandals, swarthy skin, coal black eyes, dark, short, cropped, curly black hair and beard, and he's holding this 6 foot tall quartz crystal staff. It's glowing with golden light. มีมาสเตอร์อื่นอยู่กับที่นี่ด้วยนะคะก็คือมาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งเดียวกับโลกมีความสูงประมาณ6 ฟุตหนวดเคราผมสีดำนะคะดวงตาสีดำและผิวออกเป็นสีน้ำตาลแดงใส่ชุดโรบแล้วก็มีเข็มขัดเป็นคล้ายๆผ้าผูกที่เอวใส่เป็นรองเท้าเรียกว่าแซนดลมีถือไม้เท้าที่เป็นคริสตัลสูงประมาณ6 ฟุต The top of this staff is crowned with what in ancient Egyptian history was called the Ankh, a symbol for eternal life. It's a cross with a vertical oval hole on top of it. บนเหนือยอดของไม้เท้านะคะเราเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของคล้ายๆอียิปต์ที่เราเรียกว่าอ๋องคือเป็นอมตะคล้ายๆไม้กางเขนและเป็นวงกลมข้างบนและมีรูตรงกลาง It's a trademark for him so that when people meet this master teacher, they'll remember him.
นี่คือเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นเอกลักษณ์ของมาสเตอร์รามูเวลาที่ไปปรากฏตัวที่ไหนทุกคนจะได้รู้จักและจำได้ Another master, Master Opellum, is further out in space in this circle of beings. He has pale blue skin, jet black hair to his shoulders, emerald green eyes, appears to be about 40, trim, firm, strong, youthful. He's holding up his right hand. They're pale blue. He's got little webs between his fingers. มาสเตอร์อีกคนหนึ่งคือมาสเตอร์โอเพลลัมดูอายุประมาณ40ปีนะคะหุ่นกระชับเพอร์เฟกต์สมส่วนผิวสีฟ้าอ่อนดวงตาสีเขียวมรกตผมดำยาวนะคะแล้วก็ชูมือขวาขึ้นมาเพื่อเราดูเว็บที่อยู่ระหว่างนิ้วมือ What he's doing is showing you that, and he lifts his neck. There's three little slits high up under his neck. This is a human type form from planet Oceania that evolved with the ability to breathe underwater or on land. มัสโซจะต้องเงยหน้าให้เราเห็นเราจะเห็นเหมือนคล้ายๆเป็นเหงือกปลานะคะเป็นเหงือก3อันเล็กๆติดอยู่ที่ใต้คางเป็นการบอกให้เป็นเผ่าพันธุ์ที่ทำให้สามารถจะหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ The spherical being is quite beautiful that hovers above this 18-foot tall body that Ambassador Trelling is showing us. เอ่อแอตมาหรือตัวตนที่แท้จริงของ Ambassador Tolarian นะคะมีขนาดใหญ่สวยงามลอยอยู่เหนือร่างกาย18ฟุตของ Tolarian He's holding up his two thumbs with clenched fists, and there's a brighter white golden light around him that's creating an oval halo of this transparent light, an oval sphere around us that's brighter than the hue out in space between planets, moons, suns, and stars. Ambassador Tolarian เหมือนกำนิ้วกำปั้นนะคะแต่ว่ายกนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองเนี่ยส่องออกมาเหมือนเป็นวงรีควบคุมพวกเราทั้งหมดเอาไว้ซึ่งในวงสนามพลังงานแสงสีขาวทองที่คลุมพวกเรานี่สว่างกว่าพลังงานที่อยู่รอบนอก Above him are Eta and Din. They are drens about 3 feet long from their cute snouts to the tip of their tail, standing on their hind legs, dexterous thumb and fingers and toes like a human, but they're not human. เหนือ Tolarian ขึ้นไปก็คือเอธาแอนเดนมีความยาวประมาณ3ฟุตยืนด้วย2ขานิ้วมือนิ้วเท้าเป็นมี10นิ้วลักษณะเหมือนคนแต่พวกเขาไม่ใช่คน They are silica-based beings that evolved on planet Oceania, where Master Opellum comes from. That's located on the other side of the Milky Way galaxy. ทั้งคู่เราเรียกว่าเป็นซิลิก้าเบสนะคะและทั้งคู่อยู่ที่ดวงดาวของโอเชียนาเป็นดาวที่มาสเตอร์โอเปรัมมาจากที่นั่น Chantil and Tonaltil standing beside you are the two beings that are conducting the secondary implant removal session. ชอนทิลโทนูทิลยืนอยู่ข้างๆตะวันเป็นผู้ที่จะ remove ตัว secondary implant ให้ There are other master teachers here. We don't have time to describe. Lightsey is one, little Asian master, about 5'5", very ancient, very wise. มีมาสเตอร์ทีเชอร์อยู่ที่นี่ด้วยนะคะก็คือไลท์4สูงประมาณ5 ฟุต 5ลักษณะเป็นคนเอเชีย Satnam, who is the being who runs the Atma plane above the void, first major division above it, is way up in space looking down over us, observing what we're doing. และซัดนามนะคะที่ลอยอยู่ในอากาศลอยอยู่ที่ข้างบนสูงสุดนะคะกำลังสังเกตกำลังเฝ้ามองในสิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ Chantil and Tonaltil are turning you around so you're facing out away from Turellian towards space. And you can see the Atma you are hovering above, higher above this form that appears to be physical. So you have eyes and ears, but it's made of energy, and so you can see what's about to take place to the Atma, you. ชอนทิลโทนูทิลให้ร่างกายทางพลังงานของตะวันหันหลังกลับก็คือเราหันหลังให้กับโทลาเรียนเพื่อให้ไปดูแอตมาตัวตนของตะวันที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของตะวันให้เห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น The electromagnetic field that surrounds the Earth, which you can Google as I mentioned later, see what it's like, is identical to the one that surrounds you, the Atma, the sphere, outside the outer golden layer, just like it does around the Earth. The same field extends out the top of your head, around your body in a huge sphere, and into the bottom of the spine. That's the actual aura.
สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบโลกที่เราสามารถหาได้จาก Google นะคะเป็นสนามพลังงานเดียวกับที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราก็มีสนามพลังงานนี้ที่อยู่นอกเส้นแสงสีขาวทองที่อยู่ล้อมรอบแอตมาและสนามพลังงานนี้ก็อยู่รอบๆร่างกายของเราตั้งแต่เหนือศีรษะของเราจนที่ปลายกระดูกก้นกบของเรานะคะจะมีสนามพลังงานกลมขนาดใหญ่อยู่ล้อมรอบ You're looking up at this field of energy. It extends quite wide around the outside of the atma. Implants are never in the atma itself because what we are as atmas or souls, as individuals, is made of the pure energy that comes from the source behind all life itself. ตะวันมองไปที่สนามพลังงานรอบๆแอตมาของตะวันเป็นสนามพลังงานที่อยู่คลุมรอบๆแอตมานะคะเพราะแอตมาตัวตนของเราเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างไม่มีสิ่งใดเข้าไปฝังในนั้นได้ When you look up at this field that extends quite extensively out around, it's a golden kind of an energy moving around the sphere you are. It has 3 oval foot wide lights in it, 2/3 of the way out in that field of energy, connected by a white beam. So it's a triangle of secondary implants that surround the outside of the atma. ตะวันจะเห็นสนามพลังงานขนาดใหญ่ที่อยู่คลุมอยู่รอบๆแอตมาเป็นพลังงานที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ จะเห็นเป็นแสงสีขาวขนาดประมาณ1 ฟุต 3 อันวางอยู่และมีเส้นแสงพลังงานเชื่อมต่อนั่นคือตัว secondary implant Secondary implants out here, when this is given to you as information, when you hear it and understand it, it's out in the pure hue that cannot have any negative nature recorded in it. ตัว implant เนี่ยนะคะที่อยู่ในสนามพลังงานก็คือลอยอยู่ในสนามพลังงานของฮิวแต่ในสนามพลังงานของฮิวไม่สามารถมีพลังงานลบใดๆเข้าไปอยู่ในนั้นได้ It's because Chantil and Tontil keep your secondary and primary implants turned off before they help escort you out beyond Earth to where we are now. ทันทิวโทนูทิวเขาได้ปิดตัว implant นี้ให้กับตะวันก่อนที่เราจะออกมานอกโลกเพื่อมาอยู่ในอวกาศในเวลานี้ You're looking at this atma with this huge electromagnetic field around it. Primary implants are 4-sided golden-sided quartz-crowned pyramid shapes on the top of the North Pole and one pointing downward on the southern pole. This is the field of energy that surrounds the atma, not inside the atma. ตะวันจะเห็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่อยู่รอบๆแอตมาและตะวันก็จะเห็นตัว primary implant ซึ่งลักษณะสร้างเป็นพีระมิดยอดจะเป็นควอร์ตซ์อยู่ตรงขั้วเหนือและขั้วใต้ที่อยู่ในสนามพลังงานไม่ได้อยู่ในแอตมา Chantal and Tonito are moving this physical, pure, perfect form of you. It's a projection from the atma. So you can see and perceive what's about to happen. They're moving you up to this oval foot wide sphere of light. It's 2/3 of the way out into the left side of the energy field surrounding the atma. ตอนนี้ชอนเทียกับทัวนุทิวพาร่างกายทางพลังงานของตะวันซึ่งสามารถจะเห็นได้ทุกอย่างพาไปเอา implant ที่มีขนาดประมาณ1 ฟุตเป็นแสงสีขาวอยู่ทางด้านซ้าย And as they move you into this field of energy, they stop by this oval white sphere, and each one of them reaches in a palm, palms up, one male, one female, and lifts this out and brings it up to your face so you can see what's in it. สิ่งที่ทั้งคู่ทำก็คือเขาเอามือของทั้งคู่ไปเอาตัวแสงสีขาวที่เป็นคล้ายๆตรงวงรีนี่ออกมาจากสนามพลังงานมายื่นให้ตะวันดูตรงหน้า Secondary implants contain torture and death and intimidation, like will eat you again if you try to remember. But they are not your own experiences. They're artificially implanted here to keep you from remembering a really wondrous lifetime. secondary implant มันเป็นโปรแกรมที่เต็มไปด้วยคำขู่ความตายความเจ็บปวดทรมานต่างๆและบอกว่าจะฆ่าหรือจะกินทั้งเป็นอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงคำขู่เพื่อไม่ให้ตะวันเห็นประสบการณ์อันสวยงามของตะวัน As you move in it, you find that you are moving through a pale blue green atmosphere with clouds on some planet somewhere in the cosmos. ตะวันมองเข้าไปในตัว implant ตัวนี้นะคะตะวันตัวเองเนี่ยจะค่อยๆลงมาบนก้อนเมฆที่เป็นสีเขียวน้ำเงินอยู่ที่ดาวโลกดวงหนึ่ง
Then you find yourself up above the Milky Way galaxy, looking down on it from this huge golden white area of outer space that surrounds the galaxy. และตะวันเองก็เหมือนกับลอยอยู่เหนือกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรานะคะแล้วก็เห็นดวงดาวต่างๆขนาดใหญ่ You realize you're looking down and moving toward the fourth spiral arm. There are 7 in the Milky Way galaxy. You're moving to a star that's located about a third of the way from the galactic core, out in that spiral arm. ตะวันมองลงมายังที่แขนของจักรวาลของ Milky Way Galaxy มันจะมี7แขนเราจะมองไปที่แขนที่4แล้วจากแกนกลางของกาแล็กซีเนี่ยไปประมาณที่1/3เราจะไปกันที่ดาวดวงนี้ Chantal and Tonaltiel are still with you, so am I. Torellian is aware of what you're doing. Everybody here is aware of what you're doing for your benefit. ชอนจิลโทนทิลยังอยู่กับตะวันสกอตเองก็ยังอยู่ทอร์เลียนก็มองอยู่ทุกคนอยู่ที่นี่เพื่อกำลังมองดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น And you're moving through this blue-green atmosphere again, and you realize that you are looking at a binary sun system. This means there's a big blue-white giant sun and a slightly smaller yellow sun circling the big one, and this planet we're approaching circles the binary sun system, 2 suns. ตอนนี้ตะวันกำลังลอยลงมาอยู่เหนือก้อนเมฆสีน้ำเงินเขียวอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วมองไปไกลๆก็จะเห็นเป็นดวงอาทิตย์2ดวงก็คือดวงใหญ่สีน้ำเงินอีกดวงหนึ่งดวงเล็กกว่าสีเหลืองหมุนรอบดวงอาทิตย์สีน้ำเงิน This planet also has, it's bigger than Earth, approximately 4 times bigger, but there are 2 planets circling it, like Earth, like the moon circles Earth, but there are no polar ice caps. There are dome cities. These are alive worlds, all 3 of them. ดาวดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าดาวโลกของเราประมาณ4เท่าและดาวดวงนี้มีดาวเคราะห์อีก2ดวงหมุนรอบดาวโลกนี้อยู่เปรียบเหมือนกับดวงจันทร์นะคะแต่ดวงจันทร์นี้ไม่มีขั้วน้ำแข็งและมีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยบนดวงจันทร์นี้ We're moving into the experience, the beginning of a lifetime you had that lasted 2,500 years. 2,500ช่วงชีวิตนี้นะคะประมาณ 2,500 ปีก่อน It was on a planet that, as I mentioned, is about a third of the way out in the spiral arm. It's 4 spiral arms away from the one where Earth is, which is 2/3 of the way out towards the end of it. ดาวดวงนี้นะคะเราบอกว่าอยู่ที่แขนที่4ถัดจากแขนของ spiral arm ของดาวโลกที่เราอยู่นะคะ It's a planet called Tawan Sol, ดาวดวงนี้ชื่อทาวันโซ and it just means like radiant wonder, radiant place, something like that. ความหมายก็คือมันเป็นเหมือนกับสถานที่ที่สว่างไสวหรือสถานที่มหัศจรรย์ So you are an Atma moving into this lifetime, which is being kept from you to see it by a negative subconscious artificial program. ช่วงชีวิตนี้ก็เป็นช่วงชีวิตที่ดีของตะวันแต่ว่าถูกปิดกั้นไม่ให้เข้าถึงที่เกิดจาก Implant You'll notice as you're moving through the atmosphere that the H2O, the water in the atmosphere, glows. It has a luminous quality. ตะวันกำลังเดินทางเข้ามาอย่างดินแดนที่เราเรียกว่า H2O หรือว่าน้ำเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามีแสงสว่างในตัวเองเพราะมีการชาร์จด้วยพลังงาน Then you find yourself standing in a circle of very giant trees, 12 of them. You are in a lavender grass field. There are 4 paths leading away from between these giant trees that look like blue pine trees, very tall. ตะวันยืนอยู่ในวงล้อมของต้นไม้12ต้นเป็นเอาต้นไม้12ต้นนี่เป็นวงกลมนะคะยืนอยู่บนหญ้าออกเป็นสีม่วงซึ่งจะมีทางเดิน4ทางออกไปจากจุดตรงกลางที่ตะวันยืนอยู่ต้นลักษณะเป็นต้นสนนะคะต้นพายทรีต้นสนค่ะ There are dewdrops on all of the needles of these trees that are glowing. ในแต่ต้นไม้ของแต่ละต้นเนี่ยเราเรียกว่ามันจะมีหนามแต่มันจะมีหนามอยู่ทั้งแต่ละอันนี่คือสว่างไสว You're approaching a 4-foot high square fountain made of a blue stone.
ตะวันกำลังเดินไปบนหินที่มีความสูงประมาณ4 ฟุตนะคะ The fountain is spraying water up in a kind of a fan shape that goes around, curls around, and drops back into the fountain. ขอโทษค่ะ ตรงกลางนี้ก็คือเป็นน้ำพุนะคะ ลักษณะเหมือนกับเป็นใบพัดนะคะที่อยู่เป็นลักษณะที่สร้างมาเป็นน้ำพุ This isn't a park on this planet where you would come often to drink from this water, which is very powerfully charged with the hue, the omnipresent force behind all life. ที่นี่เราจะเรียกว่าเป็นพาร์คหรือเป็นสวนที่ตะวันจะมาเที่ยวที่อยู่บนดาวดวงนี้เป็นที่ที่มีการชาร์จพลังงานกับฮิว You are walking up to this fountain. You ตะวั are น alone. ตะวันกำลังเดินไปที่น้ำพุที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ เดินไปคนเดียว And you look to be about a 12-year-old girl. อายุประมาณ12 ปี And this girl has long brown silver hair. It's a mix, but it's not like white hair. It's a brown silver hair. ผมเป็นสีน้ำตาลเงินนะคะ เป็นสีที่ผสมกันผมยาว Your eyes are violet colored and round. ตาสีม่วงกลม The hair is down to your shoulders. Your ears are little round circles. ผมยาวบ่าประมาณบ่าหูกลม You have a golden cup in your right hand, and you're reaching in and catching some of this liquid. And it glows in the cup as you put it to your lips and drink it. มือ มือขวาของตะวันมีถือแก้วสีทองอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนตักน้ำตรงเนี้ยเข้ามาดื่ม When you look around you into the distance through the trees, you can see a series of waterfalls cascading down in mountain range that surrounds this circular plateau you're on. And the waterfalls are glowing with a blue-green light. ตะวันมองไปรอบต้นไม้นี้เราจะเห็นเป็นภูเขานะคะ แล้วก็มีน้ำตก และในน้ำเนี่ยก็คือเป็นมีแสงสีน้ำเงินเขียวส่องออกมา This liquid will go into your body, and then it begins to glow through the blood in the body, and the outside surface of the skin begins to slightly glow, and then it's absorbed. น้ำที่ตะวันดื่มลงน้ำพุนี่นะคะ มันจะค่อยๆซึมไปในเลือดของตะวันแล้วก็ผ่านออกมายังผิวหนังด้านบนแล้วทำให้เนี่ยร่างกายเราเนี่ยสว่างขึ้น And you smile. ยิ้ม And then there's a parents, a man and a woman, about 7 feet tall behind you that walk up, put their hand on your shoulders, and the man lifts you up and hugs you. And then together you walk back down this blue stone trail. There are 12 of them leading to this fountain. And you disappear through an opening between 2 trees. ด้านหลังของตะวันก็คือมีพ่อกับแม่ยืนอยู่ ซึ่งทั้งคู่สูงประมาณ7 ฟุตนะคะ พ่ออุ้มตะวันขึ้นมาแล้วก็พาเดินไปบนทางเดิน ซึ่งทั้งหมดมันมีเหมือนกับเป็นสีน้ำเงินนะเป็น12 สายออกไป แล้วก็ทั้งหมด3 คนเนี่ยเดินเข้าไปอยู่ระหว่างต้นไม้2 ต้นเนี่ยแล้วก็หายไป When you get to the other side of the trees, the 3 of you stop to look out over a broad field of streams that has this winding through this valley. The mountains come almost down to the beach. In the beach is a kind of a blue, sandy, luminous beach, and then a blue-green ocean that is glowing a foot above the waves. พอเดินออกมาเลยต้นไม้ไปแล้วเนี่ยจะเห็นเหมือนเป็นลำธารเนี่ยนะคะ ซึ่งมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นทิวเขาแนวเขาที่อยู่รอบๆไอ้ต้นไม้12 ต้นตรงนี้อยู่พอมองไกลๆเนี่ยจะเห็นเป็นพื้นทรายเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ที่น้ำในทะเลก็มีแสงสว่างส่องขึ้นมา And you're out in space, and you've got Chantel and Tontiel standing beside you. And you're coming out of this, pulling the face of this female body that looks to be 36, which is you, projection. And there's this white sphere of light, about a foot long. And Chantel and Tontiel are beginning to move their fingers under it until it spins in a circle and disintegrates into the white golden light around us.
ตอนนี้ตะวันออกกลับมายืนอยู่ที่ในอวกาศนะคะคือเงยหน้าออกมาจากวงรีสีขาวที่มีขนาด1 ฟุตนี้แล้วจากนั้นทั้งคู่ชอนทิวโถโนทิวเขาขยับมือของเขาใต้ตัว implant ตัวนี้แล้วมันค่อยๆหมุนแล้วก็อันตฐานหายเป็นแสงอันตฐานหายไป This means this is a life that was in the Milky Way galaxy um, almost 150,000 years ago. เอ่อนี่เป็นช่วงชีวิตหนึ่งของตะวันนะคะอยู่ที่ในกาแล็กซีของเราเมื่อประมาณ There เดี๋ยว was นะเมื่อกี้กี่ปีไม่รู้นะคะ there was no war. You didn't experience conflict. Reptilians or greys didn't bother you. None of this happened to you in this life. It was a good lifetime, constructive, and you grew up to be part of the Galactic Alliance and lived as a commander of a ship for many, many, many years. ในช่วงชีวิตนี้ไม่มีสงครามไม่มีเกรย์ไม่มีริปทิเลียนอะไรนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในของพันธมิตรกาแล็กติกและตะวันเองก็คือเติบโตมาในชีวิตเนี้ยก็คือเติบโตมาเป็นผู้บังคับบัญชายานของที่กาแล็กติก Now, this means that the secondary implant that was keeping you from accessing this good lifetime is gone. And you have the memory. It's stored in the Atma anyway, but now it's conscious and not subconscious. ตอนนี้นะคะประสบการณ์ที่ของตะวันที่เคยมีมาเนี่ยก็คือจะถูกกลับมาจำได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตัว secondary implant ถูกเอาออกไปแล้วซึ่งประสบการณ์ในนี้ก็คือเก็บอยู่ใน ATMA อยู่แล้ว Chantal and Tolich are now moving you over to the implants 2/3 of the way out into the electromagnetic field to the right that surrounds the outside of the Atma you are. And they move you up to it. And they reach in with their two hands, pull it out, and then you move into it. ตอนนี้ชอนทิวกับโทโนทิวก็พาตะวันไปเอา implant ตัวที่อยู่ด้านฝั่งขวาออก พวกเขายื่นมือเข้าไปนะคะแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาให้ตะวันดูตรงหน้า And as you do, you realize that you are paddling what looks like a kayak type of a boat up a green glowing river. The ocean, which is green, is in the background, and you can see 4 planets in the sky during the day close to this planet, and they have no polar ice caps. ตะวันเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนกับปั่นคล้ายๆเรือคายักอะนะคะอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำที่เป็นสีเขียวแล้วข้างนอกออกไปก็คือเป็นทะเลแล้วดาวโลกดวงเนี้ยคล้ายๆมีดวงจันทร์อะนะเป็นดาวเคราะห์4 ดวงหมุนรอบอยู่ You put these paddles you were doing into the back of the boat, and there's a little curved control console in front of you. You turn it on, and there's a thin antigravitic light that surrounds this canoe-like boat. And now it runs itself a foot above the waves going up the stream towards several snow-capped mountains in the distance. ในเรือที่คล้ายๆแคนูตัวเนี้ยมันตะวันนั่งอยู่ด้านหลังแล้วมันเหมือนกับมีแผงควบคุมอยู่ทางด้านหลังแล้วมันก็คล้ายๆเขาเรียกคล้ายๆมีครีบไม่รู้เขาเรียกอะไรนะออกมาแล้วตะวันก็คือใช้ควบคุมแล้วเรือเนี่ยมันค่อยๆลอยออกมาเหนือน้ำเพื่อไปตามเพื่อไปยังทิศทางของภูเขา You look to be about 35 years old, a woman with blue, slightly tinged green hair to your shoulders, blue eyes with green pupils striking, and slightly pointed ears that are curved slightly forward. ตะวันอายุประมาณ30หรือ35ปีผมเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเขียวแบบสีมันแววๆเหมือนตะกั่วแล้วก็ดวงตาเนี่ยสีน้ำเงินข้างในสีเขียวนะคะก็หูแหลมนะ What you're doing is putting your hands out to your side. And what you're doing is feeling the hue, this luminous energy above this river you're flowing up. And as you do, it enters your arms, goes up the top of your head and right into the Atma. You see yourself as an Atma running this boat, running this kayak type advanced boat up this stream. สิ่งที่ตะวันทำก็คือการแขนออกทั้ง2ข้างเหมือนกับรับกับพลังงานโอบกอดกับพลังงานของฮิวประมาณนั้นนะคะแล้วก็ยกมือขึ้นมาแล้วก็ยื่นตรงขึ้นไปแล้วคือเหมือนกับส่งพลังงานไปที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของตะวันโดยยังขับเรือที่เป็นเหมือนเรือแคนูเหมือนกับลอยได้นะคะอยู่บนเรือลำนี้ When you stand up in this boat now, your feet are gravitationally locked to it, so you can't fall out.
and it feels like you're flying and standing in this boat. It's an experience that helps a person with coordination, perception, and being able to telepathically run advanced galactic alliance things like this boat. ตะวันยืนขึ้นนะคะ แต่ว่าเท้าตะวันกับไอ้เรือตัวนี้เราเรียกว่าคายักน่ะมันล็อกกันอยู่นะคะ มันทำให้ตะวันน่ะไม่ล้มจากไอ้เรือตรงนี้ ซึ่งมันเป็นการฝึกในการมีการสื่อสารทางจิตเพื่อควบคุมเรือลำนี้ได้ ซึ่งเป็นเป็นเขาเรียกพาหนะอย่างหนึ่งของ Galactic You have it's kind of a pale blue-gray suit on, single form-fitting uniform. It has a Galactic Alliance symbol on the right chest, a silver galaxy, a four-sided, golden-sided, quartz-crowned pyramid atop it, and 3 blue stars in triangular formation above it. ตะวันใส่ชุด Galactic คือออกเป็นสีออกฟ้าอ่อนๆ ด้านหน้าอกมีจะรูปสัญลักษณ์ของ Galactic นะคะ ก็คือจะเป็นกาแล็กซีสีเงินมีพีระมิดนะคะ ยอดเป็นควอร์ตซ์แล้วก็มีดวงดาวสีน้ำเงิน3ดวงอยู่เหนือพีระมิด You're aware of yourself as an Atma running this human body. It's a very advanced body. It's already here over 600 years old, although it looks to be about 36 because people don't age in bodies on other planets like we do on Earth. ตะวันรู้ว่าตะวันคือแอตมาแล้วมารันอยู่ที่ร่างกายนี้ ซึ่งร่างกายนี้อาจจะดูเหมือนอายุ36 ปี แต่อายุจริงๆ คือประมาณ 600 ปี There's a man and a woman standing on a blue, thin, inch-thick disc glowing with blue light, and their feet are gravitationally grounded to it. And they have a little electronic pad, and they are monitoring your progress. They're training you. มีหญิงกับชายอีกคู่หนึ่งนะคะ ประกบตะวันอยู่เขายืนอยู่บนแผ่นดิสก์ที่มันลอยได้เหมือนกัน ทั้งคู่กำลังเทรนฝึกให้ตะวัน They are also wearing Galactic Alliance uniforms. ทั้งคู่ก็ใส่ชุดกาแล็กติกชุดฟอร์มกาแล็กติก This was about 475,000 years ago, about 25,000 years after the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds was first founded by Master Opelum. ในช่วงดาวนี้ประมาณ 475,000 ปี เกิดขึ้นหลังจากที่มีการจัดตั้งหรือก่อตั้งกาแล็กติกขึ้นมาประมาณ 25,000 ปีจากมาสเตอร์โอเพลัม The dome cities, the pyramids, and many of the devices, crystalline-based science, which are Oceanan, are what the Galactic Alliance utilizes on more than 450 million spacefaring world systems. ไม่ว่าจะเป็นรูปของโดมซิตี้หรือว่าเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับคริสตัลต่างๆนี่คือได้มาจากมาสเตอร์โอเพลัมนะคะ ซึ่งมีการใช้กันใน 450 ล้านดวงดาวในกาแล็กซี The skin on your body looks like a moonstone, very soft, pale pastel light of green. สีผิวของตะวันสีเหมือนสีผิวออกสีเขียวอ่อนๆเหมือนแสงจันทร์ One of the woman who is on this disc monitoring you is Oceana, and she has pale blue skin. The man has snake-like skin, snake-like eyes, no scales, no hair, in a Galactic Alliance uniform. Both of them are very kind and very wise. ผู้หญิงที่สอนตะวันอยู่เป็นลักษณะของชาวโอเชียนานะคะ ผิวออกจะเป็นสีฟ้าอ่อน ส่วนผู้ชายที่ฝึกให้ตะวันคือลักษณะเป็นผิวเขาเรียกว่าผิวหนังเป็นเหมือนงูนะคะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยสวมเป็นบีอิงฝ่ายดีนะคะ สวมใส่ชุดกาแล็กติก You find yourself in space suddenly with these master teachers. They have an oval, golden, transparent, kind of an oval light around them. And what they're doing is you're seeing where this planet is located from high above it. ตอนนี้นะคะตะวันออกมายืนอยู่ในอวกาศโดยมีมาสเตอร์ทั้งคู่ยืนอยู่ข้างตะวันนะคะตะวันลอยออกมาสูงเพื่อจะมาดูว่าตอนนี้ตะวันอยู่ที่ไหน And it is located about a third of the way outside of the galactic core where massive stars are closer together. And it's a trinary sun system. ดาวดวงที่เราไปเห็นกันมาเมื่อกี้นะคะอยู่ตรงประมาณเศษ1/3ห่างออกมาจากแกนกลางของกาแล็กซีซึ่งในบริเวณนี้จะมีดวงดาวเยอะแยะหนาแน่นมากมายนะคะ It's a planet called Safal 1.
ดาวดวงนี้ชื่อซัฟฟาวัน Correct. It's one of a primary galactic alliance headquartered worlds. Is not the primary one, which is on Zetronomy 1, but it's very advanced. There are 3 planets orbiting it with no polar ice caps. ดาวดวงนี้นะคะก็คือว่ามีดวงอาทิตย์3 ดวง แล้วก็มีดาวอีก3 ดวงที่หมุนรอบดวงดาวอยู่ แล้วก็เป็นดวงดาว1ในดวงดาวเขาเรียกอะไร primary ของ galactic อะนะคะ So you're a kind of scientist at that time, and you're looking down and you realize you're aware where this planet's located. You know where Zetronomy 1 is. You know where Earth is. You know where Oceania is. You know where lots of planets are. It's easy. It's a piece of cake. You know this stuff. ในช่วงชีวิตนี้ตะวันเป็นนักวิทยาศาสตร์ตะวันรู้และเข้าใจว่าดาว Saturnalia 1อยู่ตรงไหนดาว Oceania อยู่ไหนโลกของเราอยู่ตรงไหนมันง่ายมากที่จะรู้แบบนั้น This is another one of those great lifetimes with no negative war or any of that stuff in it. No fear. เป็นช่วงเวลาชีวิตที่ดีที่ไม่มีพลังงานลบหรือไม่มีความกลัวใดๆไม่มีสงคราม This means that you had far more advanced lifetimes in at least 4-stranded human or humanoid, other kinds of bodies, long ago, more advanced than what you experience yourself as on Earth today. หมายความว่าในช่วงชีวิตนั้นตะวันมีชีวิตที่วิวัฒน์มากๆมี DNA 4 สายแล้วก็เป็นอะไรที่วิวัฒน์มีความรู้อย่างเยอะแยะมากมาย And you find yourself standing between Chantil and Tonaltil in a circle around Ambassador Turellian, whose thumbs are up, so there's still the golden light coming through them. It's coming from Satnam, from a vortex above his head, down through Ambassador Turellian, out his wrists, out his thumbs, and surround us in a higher form of the U, a protective energy field. ตอนนี้ตะวันมายืนอยู่ตรงกลางระหว่างชอนทิลกับโทโนทิลที่ยืนอยู่ในวงล้อมของ Ambassador t o r a l i a n ที่เราจะเห็นมีแสงส่องมาจากซัดน้ำที่เหนือซัดน้ำขึ้นไปเป็น vortex นะคะและมีแสงส่องผ่านลงมาอย่างที่นิ้วโป้งทั้งสองของ t o r a l i a n เป็นพลังงานที่คอยปกป้องพวกเราทั้งหมดในที่นี้ Now Chantil and Tonaltil are moving this physical appearing body clear around the other side of the mountain space and turning you toward it. They're moving you up to this last oval secondary implant. They put their hands together, palms together, up, and then under your palms, and then you lift this last one out yourself and bring it up towards your face so you can see what's in it. ตอนนี้เราจะเอาตัวสุดท้ายออกนะคะโดยชอนทิลโทโนทิลเขาใช้มือของเขาแต่ละข้างมาวางไว้ใต้ฝ่ามือของตะวันแล้วพาตะวันไปที่ตัวตัว implant ตัวสุดท้ายนะคะแล้วให้ตะวันเอามือเข้าไปจับ implant เนี่ยออกมาเอง You're looking through the clear dome of a huge dome that's covering a city. You can see 3 planets in the daytime sky and 3 suns visible in the daytime sky on this planet. It is towards the galactic core. ตะวันจะมองเห็นโดมขนาดใหญ่นะคะพอมองออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็จะเห็นมีดาวเคราะห์3 ดวงที่หมุนรอบดวงดาวนี้แล้วก็เห็นดวงอาทิตย์3 ดวง There are 3 4-sided golden-sided quartz capped pyramids in the back side of this dome city and a long ivory colored dome building that's like an oval at the base between the 3 pyramids. ที่ด้านหลังโดมนี้นะคะหลังโดมขนาดใหญ่เนี่ยจะมีพีระมิด4 ด้านอยู่3 อันแล้วก็ด้านหลังพีระมิด3 อันเนี่ยที่มันมียอดเป็นควอร์ตเนี่ยก็จะมีโดมเล็กๆอยู่นะคะ This dome does not contain homes. There is a big oval blue-green lake glowing, a semicircular mountain range in the back half of it that has waterfalls that are glowing coming down its sides to empty into that oval lake. แล้วก็จะเห็นเป็นภูเขานะคะแล้วก็มีน้ำตกไหลลงมาเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นครึ่งวงเป็นวงรีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นน้ำค่ะเป็นสายน้ำ You are strolling through beautiful jungle-type trees of ferns and palms and big flowers with 4 feet wide petals, and you're walking through a series of circular winding paths made of a pink stone.
ตะวันยืนอยู่บนทางที่สร้างมาจากหินสีชมพูยืนอยู่คือรอบๆแบบเป็นต้นไม้ต้นสนต้นใหญ่ต้นเฟิร์นต้นใหญ่แล้วก็ดอกไม้ใบใหญ่ๆกันทั้งนั้น You look to be about 40, a 40-year-old woman here with long jet black hair to your shoulders and emerald green eyes. อายุประมาณ40 ปีผมดำคลับสีตาสีเขียวมรกต And slightly pointed ears like an elf. หูแหลมเล็กๆนะคะเหมือนเอลฟ์ And you are wearing a kind of a casual, long flowing dress that when you move, it shimmers like an aurora borealis, reflecting lights from the sun around you. คือใส่ชุดแบบเป็นชุดคล้ายๆชุดลำลองนะคะคือมันจะพริ้วเวลามีการกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแสงสว่างส่องจากดวงอาทิตย์แต่มันจะเป็นสวยนะคะ And there is a man beside you with similar body structure and similar kind of a gown on. It's blue. And you're walking towards what look like animals gathered in a circle in a clearing, standing on top of blue stone with little beautiful green grass about a foot high between them. ตะวันมีผู้ชายยืนอยู่ข้างๆตะวันส่วนเป็นชุดสีออกเป็นน้ำเงินเหมือนกันนะคะกำลังเดินไปยังพื้นที่โล่งพื้นที่หนึ่งซึ่งตรงนั้นน่ะเราเรียกว่าจะเป็นเหมือนสัตว์ยืนอยู่ไหมนะคะแล้วก็ล้อมรอบเป็นวงกลมแล้วก็มีหญ้าอยู่ระหว่างพวกเขา These animals look kind of like an earth deer with blue fur and kind of red eyes. Very beautiful, big antlers. They're walking on hooves towards you, but here's what you notice: they're speaking with you. Their lips are คือสัตว์ที่ตะวันเห็นนะลักษณะเหมือนกับเอ่อกวางของโลกเราแต่ว่าขนเป็นสีน้ำเงินดวงตาเป็นสีแดงนะคะแล้วก็กำลังคุยกับตะวัน several couples, male and female, long snout like a deer, beautiful looking, long bushy tails, and they're walking towards you with several groups of offspring behind them. พวกเขามีกันประมาณ2-3คู่นะคะแล้วก็หางเนี่ยเป็นขนยาวๆเป็นขนเนี่ยเยอะขนเยอะนะคะแล้วพวกเขาก็มีลูกๆด้วย What the first thing you notice is two things. You are Atma, you and this man, hovering above this form, which happens to be almost 30, let's see, looks to be 40 about 40, so it's about 256 years, 300 years old in terms of Earth. ตะวันสิ่งแรกที่รู้เลยก็คือตะวันคือแอตมาแล้วก็มารันร่างกายนี้นะคะซึ่งอายุประมาณดูเหมือน40 ปีแต่อายุประมาณ256 ปี The first thing you notice is there are Atmas hovering above these so-called animals. You do not see them as animals. These are advanced beings who are running this type of body for experience. They are associates you've known for over 500 years. ซึ่งที่เราเรียกว่าเห็นเป็นสัตว์นี้นะคะพวกเขาก็มีแอตมาจริงๆเราไม่ควรเรียกเขาว่าเป็นสัตว์พวกเขาก็มีแอตมาเพื่อมารันมีประสบการณ์ร่างกายแบบนี้นะคะพวกเขาก็มีอายุกันประมาณ500 ปี And you've known them for your age of your life growing up, but also for 250 years in another incarnation where you were friends with these beings. คือตะวันน่ะรู้จักพวกเขามานานมากแล้วนะคะพอตะวันมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ยังมาเป็นเพื่อนยังรู้จักพวกเขาอยู่ Then the first thing you notice is these two groups of offspring levitate up in the air and surround you. They're very friendly. They know you very well. ลูกๆของกวางต่างๆเหล่านี้นะคะพวกเขาลอยขึ้นเหนือพื้นแล้วก็มายืนอยู่รอบๆตะวันเพราะพวกเขารู้จักตะวันดี Great lifetime. เป็นช่วงชีวิตที่ดี Lived in it for a long time. This was about 360,000 years ago out in the Milky Way galaxy. เกิดประมาณเมื่อ365,000 ปี This means that you had a different association with beings who are not human. Some people on Earth would call animals, but they're higher mammals at any rate. And you know them as the Atmas, just like you are.
ซึ่งหมายความว่าตะวันเองก็คือเป็นเพื่อนกับ being ที่มีลักษณะรูปร่างต่างๆเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะซึ่งตะวันเองก็รู้ว่าแต่ละคนก็คือแอดมารันมีประสบการณ์ในรูปแบบร่างกายที่ต่างกัน You're out in space, coming out of this white oval, this last secondary implant, and you're holding it in your own palms. Shantiel and Tontiel are asking you to send the hue into it. And as you do it, energy comes down from Satnam, through Apellium, through you, through me, through Perry, through others, and out of you, it goes into this implant and disintegrates it in silver particles of light that become part of the hue that surrounds us. ตอนนี้ตะวันก็คือเงยหน้าแล้วก็ออกมาอยู่นอกตัววงรี implant ที่เป็นวงรีสีขาวนี้แล้วนะคะแล้วทั้งคู่บอกให้ตะวันส่งฮิวไปแล้วตะวันก็จะเห็นเป็นพลังงานแสงฮิวที่ส่งผ่านจากซัดนามส่งผ่านทาเรียนอุพลัมแล้วก็ส่งผ่านแพริสกอนและส่งผ่านทุกคนมายังตัว implant ตัวนี้แล้วมันก็กระจายอันตรธานหายไป That planet is called Sural. ดาวนี้ชื่อซูรอล It's just one of many names for planets that are wonders out there. It's a normal planet, which of course means that the water that's surrounding it in several lakes are glowing a foot above the ocean, above the water. It's calm, it's glass-like. There are forests around this, mountains in the distance. It's a beautiful place. เป็นดาวหนึ่งในหลายๆดาวนะคะซึ่งเป็นดาวที่น้ำหรือต่างๆเนี่ยมีแสงขึ้นมาในตัวเองไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำหรืออยู่ในทุกที่ก็คือเป็นดาวที่สวยงามดาวหนึ่ง The secondary implants are now gone. You cannot be implanted again. The hue you're plugged into here from the higher realities prevents that. So you're done with this. ตอนนี้ secondary implant ถูกเอาออกไปแล้วนะคะและตะวันก็คือจะได้รับการปกป้องจากฮิว These were great lifetimes. The intelligence you had in them was much higher than you have on Earth. So now that they are conscious, at least the beginnings of these lifetimes, you've had the doors open to explore. Your life on Earth will become higher in intelligence. Your IQ will go up. เป็นช่วงชีวิตที่ดีมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นช่วงชีวิตที่จะบอกว่าเรามีความฉลาดเป็นอัจฉริยะนะคะและตอนนี้ตะวันได้เข้ามารับรู้เรื่องนี้แล้วความฉลาดหรือความเป็นอัจฉริยะก็จะถูกส่งต่อมายังร่างกายนี้บนโลก Different beings were introduced to by name. And when you go back to waking up your body back on Earth, just give some respect to these beings and thank them for the volunteer work they do for your benefit. สำหรับ being ต่างๆที่เราเอ่ยชื่อให้ฟังที่เป็นมาสเตอร์ต่างๆที่เอ่ยชื่อให้ฟังใน journey นี้นะคะขอให้ตะวันในตอนกลางคืนแสดงความขอบคุณ being ต่างๆเหล่านี้ด้วยความเคารพ And you find yourself hovering near the ceiling as an Atma, two Atmas beside you. That's Shantiel and Tontiel. You've got these three body forms that are perfect, flawless. As a woman, perfect, beautiful, about 36, well dressed, same as them. That's how we show ourselves to each other as Atmas. ตอนนี้ตะวันกลับมาลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะโดยที่มีร่างกายทางพลังงานที่สว่างไสวหุ่นกระชับสมส่วนเพอร์เฟกต์เลยนะคะแล้วก็มีทั้งคู่อยู่ข้างๆตะวัน You realize there's a golden white pale light coming down through the roof. It's coming down through all three of you, through the pure forms that you show each other, and into the body which is in the trance state called sleep. It's going out into the electromagnetic field that surrounds the body, people call the aura, making it brighter. It's moving through you for your benefit, and then it continues out into space, all the way to the galactic core of the galaxy, goes up that shaft, all the way back to source, and it never stops moving. ตะวันจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองจางๆอ่อนๆนะคะส่องผ่านมายังแอตมาตัวตนที่แท้จริงของทั้ง3คนและผ่านมายังร่างกายทางพลังงานทั้ง3คนและส่องมายังสนามพลังงานรอบร่างกายของตะวันให้สว่างขึ้นแล้วก็ส่องผ่านออกไปยังแกนกลางกาแล็กซีแล้วขึ้นไปที่ข้างบน When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ These are, yeah, that's a secondary implant removal journey. นี่คือเป็นการ journey เอา implant ออกนะคะ จินตนา Permanent. การยากมากเลย It's very hard to it's difficult to imagine yeah Not really. Think of it this way. Oh.
That's just an ถ้าอยู่ implant. ๆน้ำตาก็ไหลง That's an ง that's the primary implant tricking you. การที่บอกว่าเราจินตนาการยากไม่เห็น เพราะว่ามันมีตัว primary implant ทำให้เราเชื่อว่ามันไม่เห็น แต่จริงๆแอดมาเห็นหมดเลยนะคะ Primary implant contains torture and death. The real experience you had that put you on this earth with no memory. Takes a little while to develop to the point where you can have friends from out of town, from off world, guide you to see what's in it safely. ตัว second ตัว primary implant เป็นตัวที่ตะวันถูกฆ่าตายอย่างทรมานจริงๆ แล้วมันต้องใช้เวลาในการที่ตะวันจะต้องมีการเรียนรู้และฝึกฝนกับ being ต่างๆ เพื่อให้เขาพาเราไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์นี้อย่างปลอดภัย Understand this is subconscious, which means people aren't aware it's influencing their decision making on earth. ขอให้เข้าใจว่าตรงนี้มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกซึ่งมันมีผลกับการกระทำกับความคิดของเราบนโลก With the secondary implants gone, you're going to find that when you have fear of the present or future, you're going to be able to simply turn it off by sending the hue into it or looking away and putting your focus on a waterfall or a butterfly or something, a beautiful flower, and it will turn it off. ตอนนี้ตัว secondary implant ถูกเอาออกไปแล้วนะคะ จากนี้ไปตะวันจะสามารถจับแล้วไวขึ้นหรือเรื่องของจับอารมณ์ความกลัวความรู้สึกต่างๆ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นความกลัวแล้วตะวันสามารถจะหันความเห็นความสนใจไปที่แม่น้ำทะเลภูเขาอะไรได้ เพื่อเป็นการปิดตัว implant ไม่ให้ทำงาน I recommend that now, before you go to bed at night, send out the hue for maybe 5 minutes until you feel warm inside. Then mention some of the names of the beings that were introduced to you and ask them to help you every night when you're out of your body. แนะนำว่าตอนก่อนที่ตะวันจะนอนให้ส่งฮิวไปประมาณสัก5 นาทีจนรู้สึกว่าเรามีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็ขอให้ being ต่างๆ ที่เราเจอกันใน journey ครั้งเนี้ยให้มาช่วยตะวันต่อ It means you saw everything and experienced everything clearly here, just as easily as you do imagining going to the store and then your body follows. You do that like an expert on earth, right? จริงๆแล้วตะวันที่พูดถึงแอดมานะตะวันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันง่ายเหมือนกับเวลาที่เราคิดจินตนาการทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกแบบนี้เลย เราเห็นแบบนั้นเลย And if you want to imagine going to the beach, you just go there, no problem, effortless, right? อย่างเวลาที่ตะวันนึกถึงว่าตะวันไปชายหาดตะวันนึกถึงปุ๊บตะวันเห็นชายหาดทันทีเลยถูกไหมคะ The same ability you have that you know how to see is the one you're using to go out in space. The problem is people on Earth are never trained to use those higher faculties to explore the cosmos they live in. มันเป็นประสบการณ์แบบเดียวกันเลยเวลาที่เราแอดมาเราสามารถจะจินตนาการและไปยังดวงดาวมิติต่างๆได้ แต่เป็นเพราะว่าคนบนโลกไม่ได้รับการฝึกให้ใช้ความสามารถที่สูงแบบนี้กลับมาใช้ So people walk around on Earth completely unaware that they can use that ability to imagine, that ability to see into the universe as the Atma and wake things up. คนบนโลกเวลาเดินกันบนโลกเราเลยไม่รู้ว่าเรามีความสามารถตรงนี้อยู่ เราไม่ได้ใช้ความสามารถในการจินตนาการเห็นดวงดาวจักรวาลต่างๆ เพื่อจะปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาได้ Wait a couple of days. You'll get the recording of this, or Perry will make it available to you so you can review it. Wait a couple of days, get a cup of tea, turn off your phone, don't be interrupted, and go on the journey a second time. รออีกสัก2-3 วันก็ได้นะคะตะวันกลับมาดูเจอร์นี่นี้ใหม่นะคะ อย่าให้มีอะไรรบกวนนะคะ คือพี่ก็จะลงวิดีโอนี้ให้ทางช่องของพี่ Because you're going to find when you do, you're going to see a lot more detail and understand that you don't now. Your IQ, your intelligence, you're bringing back those qualities of those lives here. เมื่อตะวันกลับมาฟังนี้อีกครั้งหนึ่งตะวันจะเก็บรายละเอียดต่างๆ ได้มากขึ้นจะเข้าใจได้มากขึ้น และตะวันจะนำความสามารถของตัวเองที่อยู่ข้างดาวอื่นกลับไปยังร่างกายนี้ด้วย That's what we're doing. See? นั่นคือสิ่งที่เราทำกันแบบนั้น When we go on journeys, right? Not implants. These are just out in space. We go way out in the galaxy, other planets, other dimensions, across what people call the void into the higher realities. เวลาที่เราออกเจอร์นี่กันไปเราจะไปกันไกลกว่าการที่เรา remove implant นี้นะคะ เราจะไปกันที่ดาวอื่นกาแล็กซี่อื่นมิติอื่น Gradually, the beings I work with are beginning to reveal to people on Earth
so much they were made to forget a long time ago. อย่างช้าๆนะคะ being ต่างๆเนี่ยที่สกอตแนะนำได้รู้จักก็คือจะมาพวกเราจะรู้จักกันมากขึ้นและช่วยให้พวกเราจดจำสิ่งที่พวกเราเคยลืมมันกันมาอย่างยาวนาน Even with implants that make people afraid to remember out of the way, there are billions of years you've experienced out there that all the faculties are used to explore and understand how to circumnavigate the multidimensional creation need to be turned back on. They need to be used. นอกจากตัว implant ตัวนี้แล้วนะคะที่เป็นตัวทำให้เราจำอะไรไม่ได้แต่การใช้ชีวิตมาเป็นพันล้านปีของเราความสามารถต่างๆเหล่านั้นน่ะเราต้องกลับมันเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งเพราะเราลืมไปแล้วเหมือนกัน Here's what I'm saying. When I ask you how old you are, I don't mean your physical body. How old is the atma you are running that body? คือคำถามที่สกอตอยากจะถามนะคะเวลาถามว่าอายุเท่าไหร่ไม่ได้หมายถึงร่างกายเนี่ยอายุเท่าไหร่แต่ถามว่าแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราอายุเท่าไหร่ที่มาควบคุมร่างกายทางโลกายภาพนี้ You're not made of DNA or molecules or atoms. You're made of the omnipresent power energy that is non-nuclear, non-atomic, that supports everything, and you are made of the same stuff. ตัวตนของเราไม่ได้สร้างมาจาก DNA หรือพลังงานที่เป็นทางโลกทางกายภาพแต่สร้างมาจากสนามพลังงานของพระผู้สร้างที่ไม่ใช่อะตอมโมเลกุลใดๆเราคือพลังงานเดียวกับพระผู้สร้าง Atmas do not come from the lower dimensions of time and space. We originate in the source behind all life itself. แอตมาไม่ได้มาจากโลกทาง lower worlds นะคะแต่เรามาจากพระผู้สร้างโดยตรง And we existed there before the lower worlds of time and space were even made. และพวกเราดำรงอยู่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการก่อสร้างหรือสร้างสรรค์โลกทาง lower worlds ขึ้น That's a lot we've forgotten, yes? นั่นเราลืมกันไปอย่างเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม And you have the right to remember it. และตะวันก็มีสิทธิ์ที่จะจดจำมันได้ You have the courage to be here despite implants. That's what the beings I work with see in you. และตะวันเองก็มีความกล้าหาญทั้งที่รู้ว่ามีตัว implant อยู่และ being ต่างๆเขาก็เห็นความกล้านี้ในตัวเรา So I will bring this recording to a close now.